Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marhay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Mabuhay! Mabuhay po sa gabos. Mabuhay, Tita Pita. Ay, alat lang tabi, Tita Pita ta. So sa tuya na microphone. Saro pa daw tabi. Mabuhay! Mabuhay! Yan! Dahil kaya naglawag ka sa bago sa boses mo, Tita. Dahil ko pala napindot. Maluya na si Kuya Ace sa pirindot. Kay puhan praktison. Dapat praktison ang pirindot. Ay, baga, practice makes perfect. Sa kung ano man pong bagay ang gusto mong i-practice, bahala na kamo kaya. Ano? Basta sana sumaray. Basta sumarhay. Bako po sumaraon. Ha? Anyway, one, practice ta every Thursday, Monday, Tuesday, and Thursday. Ang satuyang practice, programang Usapang Pamilya. With Tita Pita and Kuya A po, mga tugang, yan pong aldowning Thursday. Uy, Tita Pita, first May day, one. opo. 1st of May. May kanta baga, When I Was Small. Tama yan, ano? And Christmas trees are, Sweldo. oh yes. Ano, saro yan sa mga magayunan na meaning kang kada. First of, alat Yes. daw nga ni. Hanapon tayo ito, Tita Pita, maski dahil sa tuya na pag-urulayan, ano? Okay. Ano ba yan? Beatles, ano? Hanapon ko lang, ano? 1st of May, di ba? 1st of May. May 1 po, mga tugang. Dakulon po ang kaganapan mo yan pong aldaw na ini, ano? Bee Gees! Bee Gees Bee pala. Gees, Okay, Tita Bee Gees. Pita. When I was small. Alat mo na, taday natatapos ining sa tuya na music background. Tawag tabi, ano, patugtugon tayo ng 1st of May, kan Bee Gees tabi, mga tugang. Anyway, sige po, sa mga paraan tabay niya to. Bukas kita, Tita Pita, sa satuya na Facebook Live, DZGB News Online. Sa mga followers tabi kan DZGB News Online, pwede po kamo magtaokan sa indong mga komento, pwede po kamo magpabati, magpag-greet, or ano man lang sa indong mga gustong i-share. Ganyan na pagkahapon. Si Philip Balila Jr. nakaantabay dyan tabi. Sabi niya, good afternoon sa mga taga sa Santo Domingo, Albay. Maray na pagkahapon po dyan, mga Domingueños. Kamustaan sa indong weather dyan sa Santo Domingo? Mainit po ba or mainit? Mainito. Mainiton. Kaso bago, Tita, Agua de Mayo. Bako Aguas tabi. Agua de Mayo. Speaking of Agua de Mayo, Tita Pita, 1st of May baga, no? Kaso banggi, ano ko talaga, nasa luwas pa ako. Rarabas pa si Kuya ay around 12 midnight. Okay. Nag-uran. Nagpauran ka? Dae. Ay, dapat pagod nagpapauran. Ang luwas ko kani kalintura, Tita Pita. Pneumonia. Oo. At pag mauranan ka malipot, Ayan. no. Nasa luwas pa ko. Niya ko, uy. Ininang pigaapod na Agua de Mayo. First na patakang uran sa bulan ng Mayo, ano? Alas 12. Talagang Nasa luwas ka pa. sinabat, Tita Pita. So paglaog talaga kang Mayo 1, sinabat talaga, Tita Pita, kan oran. Sabi ko, ino na yung pinakamagayon na definition kan Agua de Mayo. Bako po, Desmayo ha? De Mayo. Ha? Sige. So, kasabago pa lang, Tita Pita, bago habang nangungugto ako, may nangyari sa kuya na I don't know kung pwede tang kapurutan ng adal. May nangyari sa kuya na dahil ko inaasahan na baka, sabi ko, baka dahil ko makalaog mo niyan. Kinurab ako.
Sabi ko, baka di ako makalaog sa usapang pamilya. Aram akong nata, Tita Pita. Nata ito. Nagkaon man sana ako, biyo pa akong di makalaog. Sus Mario Josep. Nagkaon lang po ako kay lunch. Ang sa ko pigaon, paborito ko pati. Ako talaga, paborito ko mga sira, Tita Pita. Ano? Nagkaon ako, kanasi. Ang isira may kanasi na may sabaw. Sinabawan tabing kanasi. Nagutom na naman lamang ako. Paborito ko pati ang may sabaw. May sabaw. Siram, igop-igopon. Iyo baga tita, mauro alsom. Pertihon so kaon ni kuya eh. Biyo aram ito sa pigdurodaplos ang angog mo pag nagkakaon. Aram ka to sa pagkaon ko sa bago. Biyo pang ano yan? Nakabuelo talaga sa kamot ko. Tapos biyo pag nagsisigop kan sabaw, may tanog. Nya, may arog ka yan. Tapos, bigla pang matapos na ako, siguro nakaduwa akong urnada. Nakaduwa akong luwag. Gusto ko sa pagkaon. Ano? And at the same time, healthy. Bako man makolesterol, sabi ko. Kaso, sumadali na maubos so pangduwa akong luwag. Bigla akong nadugi. Nadugi po mga tuga sa ito. Kaya hanggang ngunyan, kung mapapansin po nindo, medyo araroman sa kuya na paghalon kan sa kuya na alunan, tapig sa sapil ko, igwa pa, yaong padigdi sa maura baba, medyo nagbaba-baba na siya, pero kasuba ko talaga, yaong digdi sa bayam sa inut sa taas, sabi kan sa kuyang esposa. Mahal na esposa. Mahal na esposa. Pakagawon mo ngaya sa ikos. Sabi ko, tubod-tubod man, ikakain na pagkakagaw kang ikos. Hindi magagasgas ulit. Oo, baka niya, kamuruton, lugod kita kan ikos. Ano? Kamo po, nagtutubod po kamo kayan. Sige na tabi, may mga eksperyensya po kamo sa buhay nindo na pagkanadugi kamo, pigpapakagaw sa ikos. Takasuba, go talagang ano daw niya kung i-chat ko na si Tita Pita na di ako makakalaog, i-chat ko niya ako sa istasyon na di ako makakalaog. Tali niya ako nakakataram. Every time talagang nagtataram ako, Tita Pita, garo ako, nagruluha na ako kasaba go. Irak ki Diyos, sabi ko, baka niya ako talagang titabangan man talaga kita kang mahal. Praise na God. Diyos. Thank you, Lord. Kasi pag wala ka, grabe na siguro. Sabi ko, nalauna na wala pa. Sabi ko, salamat niya ko sa Diyos. At least, medyo okay, kaya kong magtaram. Dahil lang, may mga times lang talaga na nasa sapil. Aram ito so nasa sapil, Tita Pita. So medyo nasasagi. Nasasagi na, I know, nayaon pasindaligdi. Dahil ko aram kong pira ining duging ini. Sabi kang, mato ako. Sila di kaya ngayon nasunon. Nasiraman kang luto. Masiram sa luto. Ano ang lesson? Luway-luway sa natabi. Dawa gura no patabi kasiram kan sa imong pigkakaon. Ugalion dati tapita na sa paon. Yeah. Tsaka hilingon ng maray. Hilingon kimaray. Opo. Sa paon tabi ta. Baka no, lalo na kung day ka mong ikos. Problemado kita ka, manunubli kita kan ikos. Maray ko ipasubli sa mo, rentahan mo ngayon lugod kayang ikos me. Kung abo mo ngayang marahay, di ka magrenta. Luway-luway sa na po every time na nagkakaon po kita, luway-luway po kita kan sa tuya na pagkaon ta. Ayun na po ini ang satuya na mga pwedeng mangyari sa buhay ta. Pwede kitang madugi na maging kausakan data paglaog sa trabaho, di ba? Marauton ba ka may dugi every time na nagtataram ka? Ang ginibo ko day kami kibatag. Bothersome kasi nga on dun eh. Oo. Ang ginibo ko nag-umul-umul baga ako kay maluto. Iyon tig para abungal ko niya ako bata basugo na niya ako. Dahil pa niya ako nadadara. Pero irak ki Diyos, medyo okay na. Pero yaon pa siya dyan. Ingat po kita sa pagkaon, ano? Maski, sabi nga ni, grasya baga ang satuyan na pagkakaon, grasya, luway-luway man po giraray kita. Tama po yan. Gabos na bagay na medyo napapadakon, and data napapasipara ta sana, pwedeng makaraot po sa satuya. Ano? Okay, keep safe. Sa mga day patabi dyan nangungugto, mangugto na tabi ka mo, pero inugihan po kung in kaso sira po ang sa indong panira. Yes. Luway-luway sa na inhilingon na maray ang pagkakaon. Sabi ni Sir Antonio,
Good PM watching from Virac, Catanduanes. Oy, maray na pagkahapon po Yes, sa mga maray na hapon. Yes. Mabuhay po kamo Mabuhay. dyan sa Catanduanes. And si June B. Oro, nakahiling man po ngunyan na pagkahapon. Salamaton tabi isa sa Indo. Ano? Good afternoon. Sige po, 0927-3980-955 ang sa tuya na text line. Pwede po kamo dyan magpadarakan sa inyong mga mensahe. May mga announcement kamo. Feel free tabi kamong magtaokan sa indong o mag-send ka sa indong mga messages. Okay. Tita Pita, kamusta ka tabi? Ano ang sa imong errands ngunya na aldaw? Alive na alive. Uy, alive. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Nata pala nito, Tita Pita. Ayan, kasi gusto ko man lang ipaabot, at least maaraman no. Kasi pag aga, nagkaigo kami ining batch 75 kang Bicol University. Batch 75. Oo, kaya kami ang We Are the Golden Jubilarians. Nagkaigo kami ng activity sa Bicol University grounds. Opo. Nagkaigo kami ng May 3 on May 3. Ginawa mi lang kasi nagra-rhyme. May 3 on May 3. Supposedly May 3. Pero ginibo mo niya na May 1. Tree planting. Duman po sa BU grounds. 50 ito na Palawan cherry blossom. Wow. So magayon nun iyan. So, nyaon kami duman kaming mga batch 75, nagtiripon duman as early as 7 o'clock. Nyaon na kami duman. And then, ito pighaga dito sa DA. Opo. So, sa muyang ng, brains kayo nag-isip kayo ng proyekto. Opo. Ini, of course, si Press Faye nyaon duman, si Rene Bocaya Opo. and si William Sabater, sinda. Nagdara sinda kang sa 50 na cherry blossom. So, itong tinaranon mi duman. So, Baka magbahon. 50 ang puon. Kasi 50th. 50th kami. Oo. So, ngunyan, ito, pagtanumi, igwa kaming pigtaldok man na may pangaran mi na gusto ming sabihin na iniso tinanom ko na kailangan bako man pabayaan mo na, so if you have the time Opo. na bisitahon kung Yes. saan na kaya so tinanom ko digdi Yes kasi po. ngunyan mapun yan siguro mga 10 years mahiling mo lang mabuya and so sa to yung children and grandchildren Yes. na iyo naman yan mag-enjoy magayunon iyan na cherry blossom. Iyo nga yan ang tanom kang ina ko kan lola ko. Ayan. But anyway, sutugang mo, Tita Pita, nag-agi. Sutugang mo, nag-agi doon sa may daradarang something. Okay. Oo. Alright. Going Thank back, you. 50th, sabi, siyempre golden, mga gold. Tapos, cherry blossom. Opo, hali sa from Palawan. And any reason bakit nata cherry blossom? Hindi baga ang nahilo mo dyan sa may provincial capital, nahilo mo yung cherry blossoms Apo, dyan. apo. Nahilo mo, magayon nun baga when you go to Korea and other Yes, places apo. na igwang araw kayo ni mapliskon, paghilingon, marayon sa pagmati Yes. kung if you are surrounded kay mga araw kayo Correct. tanam na ano. So ngunyan, ining ang apod pala kayo inis balayong. Balayon. Oo, balayong. Sa Palawan. Oo, basta yung pangalan niya is balayong and scientific name is Cassia javanica or sometimes Cassia nodosa. Yan. So, ini ang common name daw is balayong or Palawan cherry blossom. Balayong, Yan. siguro ko yan. So, local name niya duman sa Palawan. Yan, siguro ito. Diba? So- So, baka one of these days or after a couple of years, garo na kita nasa Japan. Pag Gayon. naglaog ka dyan sa Bicol University, Yung di ba? Kasi ang Japan known for Ayan, mga cherry cherry blossoms. blossom, di ba? Oo. Saro yan sa mga pigdadayo kang Ew. mga turista sa Yan. Japan. Siyempre, pag nagpasiring ka sa Japan, never kang mahali sa Japan na dahil ka nakapapicture around cherry blossom. Maduman man kita. Maduman kita pag may kwarta. Pag may budget, babudgetan tayo, Tita Pita. So, yun ini ang golden legacy kang batch 75 kang Bicol University. And also, ngunyan pala, after there, nagdiretso kami sa sa Kangvia, so batch me. Opo. So, nag-get together kami duman, nagpaplano na although nakaplano na, so para sa Sabado. Opo. Kasi iyo po ito ang gusto mo yung grand reunion. Homecoming kang Opo. Bicol University High School. Yes. So, kami yung Golden Jubilarian. So, somehow, medyo planchado na. Ayan. Oo. Good luck, So, Tita Pita. thank you so much. Saturday,
Actually, May dyan, 3. May 3. Actually, dyan baga, Cambias baka naman, ano? Oo. Dyan baga sa Cambias, dako ng mga tinanom. Ay, Mapreskohon dyan, Oo. no? Mainit na panahon araw ka ni pag nag-swim ka sa Free swimming pool. flowing kasi Oo. ang tubig. Magayon Oo. nun, natural ang Yan. ano dyan, ano? Sa Nyaraon pa duman, so sa kuya mga kabas, nagdali-dali ako mag-drive Opo. pa si Dingdingdi. Luway-luway Hawaiian sa kami, Hawaiian Wow. team ang ano mi. Wow, luway-luway sa natitapit na sa Nagbaili pa pag-drive. kami, kung nagbaili kami kang so tiny bubbles. Wow! Okay. Sige. But na-mention mo kasi bago, Tita Pita, no? Nag-tree planting ka mo. And then, may mga may mga follow-up ka mong gigibuhon duman sa tree planting, no? Kasi ako, I notice minsan, although magayon so project na nagkakaigwa po kita, regardless kung anong klaseng tinanom, no? Regardless kung anong klaseng kahoy, halaman ang satuyan na tinanom, dakulang bagay ang namomonitor ta kung Progress. opo, buhay daw so sa kong tinanom. Kumbaga, nagtanom ka, day duman nagtatapos ang satuya na kumbaga responsibility. But sabi mo nga ni baga Tita Pita, rinalaganan ni dun pangaran, di ba? So nagre-represent man ito kan pira po kamo sarong tinanom saro or Saro lang. Saro lang. Oo. Oo, mas magayon siguro, mas magayon sabi mo na mababalikan ano ta ngani na sabi ta ngani kapag nagtanom day duman nagtatapos ang satuya na responsibilidad duman sa bagay or duman sa tinanom sa kahoy na sa tuyang tinanom. So kay puwantang masiguro na ano talaga siya, mabuhay siya, 'di ba? Sabi mo nga mabuhay, 'di ba? So day duman nagtatapos. So magayon itong plano nindo na magkakaigwaling kumbaga bibisitahon, tangani na masiguro na kamusta kung baga nagluluya-luya ang buhay ka ning tinanom ko. Ano ang dapat nagibuhon ko, di ba? Tama yan. Kasuba ko gani, so saro sa mga classmates, kabatsmi duman, nagbakalas kasi buhay na siya. Kinalabi Opo. duman. So kunyan, may nag-purchase na sila ng fertilizer. Mhm. Sinabay na duman sa luho baga. Opo. Kinalutan na ito. Yes po. Tinanong duman. Kinaraga na ito ng fertilizer. Okay. Para Parang at least, suportado. oo, a month after, na gusto mo agiyan, bisitahon mo yan. Mailing mo, ay, susag tinanong mo, naglangkaw na Ay, ng 1 baga. inch. O, Oo. napahag pag ano. Yes. So siguro ko maging lesson ini po para sa gabos ng mga organization, usually baga ang mga arugan ng mga project Tita Pita pagigibukan mga organisasyon regardless kung NGO or kung ano man, tama na taning follow up, 'di ba? Every time na tree planting kita, dahil duman nagtatapos po sa tuya na responsibilidad duman sa tinanom ta. So, we have to take good care, bisitahon ta lamang, or there should be someone na mag-monitor. Yan. Tangani na, dai po masayang. So, pagtanom ta, dai masayang so effort kan mga nagtanom, and at the same time, may purpose kaya why kita nagtatanom, Yan. di ba? Magayon nangyari, siguro, alimbawa, may schedule na, tree planting. Tapos siguro, another batch naman, mabisita duman, bako na mag-tree planting. Riparohon, Opo. ilingon kung ano na sa status kan mga tinanom. Opo. At least, i-fertilize or ilingon, riparohon kung ano makaipuhan. Maintenance. Oo. Ngaro So, hindi lang maintenance. once a year tree planting tapos na. After Opo. that, aram nindo ko, nagkaburuhay ba yan? So, Oo. mga tinanom, nagkatiringbak man sa napagali Oo. nindo, nagkaruluyo. So, follow up, tama yun. Yes. Alagaan, ilingon ta, may nabuhay ba sa mga Oo. tinanom ta? Bako after 5 years, alam niya ako, digdi nga tinanom so, ay na kayo sa tinanom ko. Wala mo pa. Wala pa nagtubo. So, tinanong mo man sana. Pagkatanong mo, pinabayaan mo man sana. Di ba? So, saro ito sa mga gayon na pwedeng ma-adapt kan sa tuya ng mga kapamilya, mga pag-iriba, sa mga organization na once na naggigibo po kita ng mga tree planting activities, I strongly suggest na may follow-up, Yes, may maintenance kan mga tinanom ta. Tanganin number 1, dahil po masayang, again, dahil po masayang effort kan mga tao na nagtanom kayan, and then dahil man po, kumbaga,
makuata sa purpose kan mga tao na nagtanom kayan. What is the purpose? Syempre, For our environment. yes, Oo. it's may buhay iyan, life, no? Tapos ano ang magiginibukan mga tinanom sa satuya na kapalibutan? Arugan pag mainit, grabe ang init na namamatian ta. Diba? Saro sa mga nagpapapresko po kan sa tuya na kinaban is ang mga tinanom. Diba? So, ngunyan pa lang Tita Pita, pinagko-congratulate ko na ang batch 75 kan Bicol University sa siring na bagay, tsaka bako bastang tinanom cherry blossom. Cherry blossom. Wow na wow. Mapapawaw ka talaga. Although pareho lang ang klima siguro ko kang Palawan and the Bicol region, ano? Mainit, minsan nagbabagyo man. Although dati ang Palawan dahil pigbabagyo, pero ngayon pigbabagyo na due to climate change da nga ni. So, congratulations tabi sa batch 75. Thank you. High school po ano, Tita Pita? Batch 75, Bicol University, no? Sana dumakulon pa ang cherry blossom. Pwede man garo ano daw niya ko, may date man kaming natad doon pag nakahanap ako ng cherry blossom sa Palawan, kung makapapalawan ako, iyo man ang hanapon ko Tita Pita, lalaganan ko man duman ki cherry blossom, kada pa picture may 5 ninegosyo ninegosyo pa lang. Okay, congratulations Tita Pita. Any may Thank you. additional pa po kamo nga So, any yung announcement sa yung mga this coming Saturday, so sa sumayang reunion kang Bicol University, Apo. alumni homecoming. So, mapon po yan, may 7 o'clock will be the registration, 9 o'clock may misa. Apo. And then yung programa na ang mag-handle will be the Silver Jubilarians. And then pag 6 o'clock ng gabi, onwards, kami ng Golden. Ang theme is Mardi Gras. So, Wow. naka-Mardi Gras kami kayan. Ano ang Mardi Gras? Baguhan sa sakuyang pangdangon. Mardi Gras. Usually, pag nasa Brazil, mga Mardi Gras na naka-costume, so kung mga anik-anik, Ay, so yes. mga different colors attractive, Oo. na naka-mascara. Kun- So, yun yan. Festival. Yan, parang festive na festival Yes. mood. Parang gusto mo, sayawan na. Yung, Wow. yan. So, you can just imagine what will happen on Saturday. Diyan kami yan sa Santo Domingo. Umahon, nag-practice kami kang syempre, maluya na kita, gari di pisilon. Kung di kang practice, gari madali ko mapagal. So, magmahon na nag-irilingan kami na, so, alagaan ta ang sadiri ta, for us to be strong, healthy, para every year makaabot man lamang kita kung hanggang we achieve yung 100, that's something. Yes, apo. Yan, magmahon. So, Tapos magmahon, nag-irilingan kami. 100,000. Saruan sa mga 100,000. saruan sa mga pangarap ko Tita Pita na magkaigo ng mga reunion sa mga batches kan mga eskwelahan na inalian ta and kurumustahan sabi ta nga ni data aram ko anong pwedeng mangyari sa aga but yun piga iiling ta na saro sa mga matauning matauning halaga ta nganing maapresyar taan sa tuyo na buhay sa mga kabatch ta, di ba? Oh, kamusta ka na? Ano na, kamusta na? Ika na sana ngaya ang maray. Sana daing ma-feel na, yung parang off ka, na parang, parang I do not belong to that group na kasi sila yung mga matatalino, yung sila yung mayaman, yung gano'n. So, hindi. Dapat i-feel natin na Yes. ngayon lang kita dyan, mag-urugma kita. Yes. Oo, aliw ta itong feeling na gano'n na, So I feel inferior. yung level, Yan, yung oo. so level sa buhay, anong apod nga ni kayan, so estado sa Yan. buhay, di ba? Sa mata kan Diyos, pantay-pantay kita. Tama Dahil yan. nga lang kaw, dahil nga baba, dahil nga lang kaw ang do, dahil pango. Oo, Dahil maputi, parehas dahil kita. maitom. Parehas ang sa tuya na buhay, di ba? Okay. So again, gusto ko magsi-rip kang nindo kang pud kayan kang sa indong performance Tita Pita, pero for sure ma-post ka sa Facebook adi. I-share ko lang. Yan ang kinagayon kang kan social media ngunya. Dahil mo na kay puhanan po na si Ripon kung may mga gusto kang masi-rip. Alaton mo na sana na i-post tabi sa Facebook. Garo ka masana nakaduman, no? So, bago may nasirip mo, may nasirip ka May na lagi. nasi-rip ako. Tugang mo ito Tita Pita? Ay, nagdara ito kang sa tuyang chilled taho. Wow! Di ba, I promise last time. Oy. Nandiyan na yung chilled taho, Alice chilled taho. Yan, salamaton Yan. tabi dyan tabi yan sa EMs. Chilled taho tabi pero
tugang mo talaga itong nagdara. Mahabang buhok. Apo. Parang Yes, opo. Tugang mo. magkaedad siguro kami. Medyo matuwa lang akong diin. Si Angela, may eldest daughter. Ay, daughter mo ito, Tita Pita? Ay, kung pares kami magayon. Iyo. Pag una ko talaga, tugang mo. Una ko, sunod na tugang mo sa iyo mo. Dagdagan ko ang chill Dagdagan talk mo. mo Next ang- time, coffee na rin. Dagdagan mo ang taho ko. Okay, sige. That's it para po sa, again, congratulations. Batch 75 high school dyan sa Bicol University. Thank you again. Sige. Madaman muna kita sa satuya na trending. Ngunyan, tabi. Most especially digdi po sa Albay. Nagtitrending po mga tugang sa Facebook ang picture kan mga aspiranteng public servant digdi po sa Satuya sa Bicol. Sa Albay. Pon po sa pagka-gobernador, congressman, Vice governor. as mga kandidato, Yes. di ba? Ini ang trendingon niyan sa satuyang social media. O di ko aram kung sa kuya lang. Siguro ko sa imo iyo man. Trending na trending. Trending Kahapon talaga. pa yun. Oo. Ang satuya ng mga aspiranteng taga-sirbi this coming election, ano? Although sa picture, Tita Pita, anong napapansin mo naman sa picture? So nahilig yung post yung trending post. Opo. Naugmahon akong maghiling. Marayunan sa pagmati. Nata. Kasi may mga post kita nagkakabarasan na nag-iiriwal. So mga Yes. followers, and Oo. talaga nag-iiriwal. Yes. Na kung di man nga di kayo po na magmuruda sa pero Oo. igwa ka yan. May nag-arag na ka ng Yan. burungagan. Pero mahiling mo sa indang Pigsusuportahan. pagsusuportahan, nahiling mo kasuhapon. So, trending ng mga photos sinda, nag-uurod, gari. So, light moments, nag-istoryan sinda, siguro pag-istoryan ni Donna, kumusta ka na? Kumusta ang, ang kampanya? Siguro ganon, Tira na yung nagasto mo. milyones na. So, magayon na ng paghilingon. Oo. Mahiling mo sa facial expressions sinda na, Oo. sabi ninda, plastic nga yan. Pero looking at the photos, Oo. na parang hindi naman plastic, the way I look at it. Yes. Parang ang magayonon, marayon sa pagmati. Sa totoo lang. Pareho so na-observe na Tita Pita, no? Magkalaban sinda sa sarong posisyon. They are running for certain position sa gobyerno. And yet, garo sinda baga so nasa classroom. Aram mo sa picture kang nasa classroom na magkataning seatmates. Opo. Di ba? Usually, pag seatmate mo, dapat, vibes ka mo. Mapagalon man everyday in your life na ginibukan May exam niya, pakupyon mo. Oo, mga araw. Nailing ko sa closeness, no? Sa ibong po kan pagiging magkaribal ninda sa posisyon kan sa idang pinagdadalaganan. Nailing ko sa closeness, nag-uulay, nag-uulok, garo nga ni bagasin na so nagkakararawan. Ito so light mode na mahihiling mo, mauugma ka kang, ako naugma ako pareho kita. Maugmahon. Ako sa Naugma. totoo lang. Naugma ako kan nahihiling ko na magkaribal pero nag-uulukan. Bako sa ulok na plastic na iling ko garo parang genuine man eh. Genuine man Tito Pito na iling ko. Iyo. Sabi ko magayonan niya ko ini. Sana sana arog man ka ani ang mga supporters. Ha? Sana po arog man ka ng mga supporters. Sabi yung tanan na nagkikipagkapwa tao. Sabi mo, may mga negative comments na sabi, plastic man sila ngayata, may camera. But for the sake of peace, okay na magpalastikan. Mungkin baga kung lang, yung mga followers, i-post na lang ninda. So, yun yung mga programa kaini, araw Yes. kayo yung mga gigibuhon, mga plano para sa satuyang lugar, na for kung iyo inyong manggana, ini ang mangyayari sa term, after the term. So, mga plataforma, yun na lang Yes. puta. So mga good qualities Oo. na Di ba inagihan na we talk about minsan relationship kan pamilya nagkakararaot because of pagsuporta sa satuya ng mga natukar tabaga iyan. idolo sa mga Oo. manok, sabi nga ni manok kung iyan, 'di ba? Hilingon tapuan sa tuya ng mga pinagsusuportahan, nakikiulukan
sa indang mga, sabi nga ni, number 1 na kalaban pag-abot sa politika. Pero kita mga supporters, kulang na sana baradilon ta. Ang sa tuya na mga kalaban na kapwa supporter man kan sa ibong. I don't know kung nata nangyayari po ini sa tuya. Minsan, again, sa family, minsan nabubuwag ang pamilya because susuportado kan sa ibong, bako mo suportado, gusto maging gusto gabos, magsuporta, nawawala, sulting sabi tabagang respeto. But look at this. Ini mga pictures ngunya na nagtitrending po sa Satuya. Yaon so respeto nila sa kada saro. Yaon so willingness nindang magkaigwaning magayon na camaraderie. 'Di ba? Although we know na nagdadalagan sinda bilang magkaribal, but they sinda nag-create ning something na pwedeng maging aram mo so magabat sa pangmati, Tita Pita. Something na negative. May nahiling ko sa mga pictures. They are laughing at each other. Yes. They are talking. Aram mo ito so nag-uuron na pasimplihan sa duwang nag-uuron. So parang aram mo so may hararom sindang Yes. pinaghuhugutan. Aram mo kaya sabi ko nga duman sa family ko, naku, ilinga yung picture ka mga kandidato during the forum, Opo. candidates forum. Naku, nang girabo ako, habingad kang agong ko, ikaman nga sa girabo. Kasi it's Talaga. unusual. Yes, that's true. It's unusual. Ang ibabaga, sa ibang lugar, may nagbabaradilan, nag-aabot sa punto na may buhay na nawawala. Yes. But look at our candidates. Nag-uurulukan sinda. So sana, even sa mga supporters man, dahil na kita mag-abot sa punto na even sa tuya na kapamilya, handa tang itakwil because iba ang pigsusuportahan nindang kandidato. So isipon ta na sa ano. After all, gabos man sinda matrabaho para sa tuya na syudad, sa satuya na munisipyo, sa satuya na probinsya. Yes. Diba? Tama yan, Kuya A. Sana after May 12, whoever Yes. sits nga dyan as governor, vice governor, congressman, or mayor, kita tatapos na yan, suportaran ta na lang. Yes. Magtaraman kita kasi kita man lang ang maasenso kung kita magtatarabangan. Correct. Oo. Dahil man maasenso so Nigeria. Yan. Pag Kasi if you will try to pull them down, Oo. maasenso ang buhay ta. Yes. Dai. Minagabaton. Yan. Lalong magabaton. Yes. Ano? Siring man puan sa pamilya. After election, we hope, we pray na dahil pong mangyaring karahasan. Yes. Dahil mangyaring magrarautan kibuot, so magturugang man giraray, sa ibong kang iba ang sa itong pinagsusuportahan. Yes. So, saro ini sa mga napaugma kang mga pictures ng mga arugan. Aram mo sinda so, garo sinda nagkakarawat na mga aram mo so tao Tita Pita na igwaning ararom na pinag-iribanan. Minali akong Masinda picture sa naman na nagsisirikan si... Oo, susaro, di ba? Nagsisirig ka. Oo, may hararom sindang pinag-iribanan na parang midbid nindang kada saro. Oo. May hararom sindang pagkamidbid sa kada saro. Araw ko ito, tamisan baga, aram mo sa mga tao na may hararom ang pagkamidbid sa kada saro. They do not need to shout pag nag-iistorya. So, tipo na, ano na yun, kamusta na yun? Kamusta na ang nagkakaintindihan, di ba? So, hopefully, all the best para sa Albay, all the Yes. best para sa Pilipinas, and all the best para sa pamilyang Pilipino, Yes. sa pamilyang Bicolano. No? Okay? So, mabalik po kita, mga tugang, makaskason talaga Tita Pita ang oras. Labor Day ngunyan, Mayo 1, aside kang Agua de Mayo, Mayo 1, Labor Day. Kaso bago so procession, Marian procession, di ba? Ining sa tuya na pag-urulayan ngunyan, may kinaraman pagdudukuton ta ining Labor Day. Aldaw kan mga sabi nga ni araw ng mga manggagawa. And paano daw kita ma-create ning sarong pamilya,
paano kita ma-create ng next generation na handang gumawa. Diba? Handang gumawa. Anong meaning kang handang gumawa? Prepare. Preparado. Preparado. We are talking about our children na maging preparado po sa buhay. Sa satuya pong pagbabalik. Oras, 2:38. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Playtime for all your gaming needs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga
Katugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Sinstanalo muna. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Sinstanalo muna. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Ninising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Kay Banon po si Tita Pita ngayon na pagkahapon. Kuya A, Yes, Tita Pita. malipot digdi, nilipot ako. Paano kay... Oh, tama, may kape ka baga? Para ice cold coffee man iyan sa imo. Ay, salamaton po sa imong pamirindal ngunyan, Tita Pita. May chilled taho po kami ngayon na pagkahapon. Urugmahon sa mga baby girl sa likod. Salamat tabi, Tita Pita. Salamaton po sa Alice Corner. Yes, always welcome. Thank you very much, tabi. Okay? Sige. Labor Day. Holiday ngunyan. Sa mga nagtrabaho, may mga nagkadroble sa sahod, ngunyan na aldaw na ini because it's a national holiday, di ba? Ilang percent ba yan? Is that 100 or 200%? Day ko lang sigurado. Iba lang gad, pira man ang gad ngunyan, 100, 100%, double pay, siguro, day ko lang sigurado, kasingilon tabi ako nindo kung double pay ngunyan. Basta ang mahalaga, more than ang sa tuya na marareceive, pwedeng twice kung nagtrabaho ka ngunyan. Kung ika nagtatrabaho sa, especially pag private company. So, public, day talaga sindang trabaho ngunyan. Okay. Para sa mga manggagawa, di ba? Sisay ang mga manggagawa. Sisay po ang mga manggagawa. Sisay po ang mga bako po pag sinabing Labor Day, bako po ni sumaaki. Araw ng pagli-labor, bako po ito sumaaki na, Aldaw po kan mga manggagawang Pilipino, Sisay po ining mga manggagawa. You, ako, as. Gabos po na nagtatrabaho. Gabos na nag-aasikaso, gabos na nag-iinguwa, Tita Pita, para sa iyang sadiri, para sa iyang pamilya, Para sa futuro. para sa mga pigbubuhay niya sa buhay, 'di ba? So dakulaon po ang pasalamat, dakulaon sabi nga ni karangalan. Yes. Na igwa po kita ning at least sa sarong taon or over 365 and 1/4 days. Igwa kitang one day na ma-recognize po ang mga kapagalan kan sa tuya na mga kapamilya na nagtatrabaho. Si papa mo, si mama mo, si tugang mo, si ago mo, suaki mo, basta nagtatrabaho. Aldaw po nindang ngunyan iyan. Aldaw tapo ngunyan na mga working people. Diba? So ano daw kung pag-uli ta sa harong or pag-uli ninda sa harong, small surprise para sa inda, di ba? Sa mga nagtatrabaho. O para sa mga nagtatrabaho. Baka pag uli mo may surprise ka rin.
Baka Yan. naman. Looking forward. Baka naman. Mga ibang klaseng surprise. Sana nag-iling. Kasi, it's not that easy, Tita Pita, na magtrabaho kita everyday. We have to wake up early in the morning, prepare ourselves. Yes. Pag uli ito sa harong, ubos ang energy, makaturog kita, pagmata, same routine. Diba? Kasi given a chance, ang iba talaga dahil matrabaho. Natangaya ka magparatrabaho. Minsan nag-iriwal pa sa trabaho. Toxic pa ngaya sa trabaho, sa workplace. But we have to, kaya po magtrabaho for the sake na mabuhay. Diba? Mabuhay kita, mabuhay ta ang pamilyata. So, siguro ko, small surprise or even, Papa, happy Labor Day. Dahil dyan, tinimplanta kang kape. Yes. Di ba? Mo na naro ka na pagmati. Correct. Even our partner, like, data pwedeng apo doon niya na housewife lang yan. Correct, Tita Pita. Dakulaon ang responsibility. Nakaakibat kan sa imong agum. Na halimbawa niya lang dyan yan sa harong. Opo. Ha? Kasi kung minsan igong mga tao na, ay, housewife lang ako. No, dahil kakayan magtarang. Ika nag-asikaso kang pamilya. Dakulaon ang responsibilidad na pigdadaradara mo na ika mismo ang nagpapadalagan sa imong pamilya. Kung yung husband mo is a good provider, thank you. Dakulaon na tabang yan. Yes, Ika nagmamanihar. Opo. Pero pag ikaw, yung gabos na halimbawa ora ka mo house help, ika na nagtatrabaho kang gabos. Correct. Anong apod mo ko yan? You're not just a housewife. Dakulaon ka ng dakulaon ng how do you call that? Na ika dapat pangaralan. Dakulaon na pribilehiyo. Yes. Dakulaon na sabi karapatan mo, kumbaga honor. Yes. Di ba? Pero consider mo ba yan ang manggagawa? Of course. Of course. Di ba? Oo. Pag sinabi pong manggagawa, Hindi lang yun na binabayaran ka ng sweldo. Correct. Yan. Bako lang po employed. Yes. Even in mga self-employed. Sabi mo nga housewife. Housewives. No? And doonan talang ito, Tita Pita, na sinabi mo na you are not just a housewife. Yes. Diba? Imagine nung tanas na po mga tugang ang gibukan plain housewife. Sige. Punantang alas 5 kay madaling araw or make it 4 a.m. ang gibukang housewife. Sabihin ta, ay, ano ka man sa nangaya? Dahil ka man ngayang trabaho para ka ngaya agumyaong ka man sa nasarong. Suskular. Makulugon po iyan sa puso, lalong-lalo na sa mga nakaka-appreciate kan sa tuya ng mga yaon sa harong, whether you are woman or a man. Kasi may mga lalaki ko niyan na yun naman na nasa harong. Oo, totoo yan. So, babae ang nagtatrabaho. That's true. Iguana po kayan. Gender equality ba? 4 a.m., mamata na. Pagmata, of course, some of us, praying, so iba diretso, magbuhat. Diba? Maasikaso. Dahil pangani nag-toothbrush, dahil pagabos-gabos, mainit na yun yung tubig. Para sa mga mainit na iinumon kan member kan family. Sumakarape, mainom kay gatas. Magatas para Masap sa mga na. mainit na. Pagkainit, ilalaag na sa termos. Another, magibo na ning breakfast. Magibo na ning breakfast. Kung sa mga aki mapasiring sa school, so sa iyang ago mapasiring sa work, kay po handa mag-breakfast. Kuya A, nagkukulog na naman ang lawas ko. Nag-iisip ka araw kayo na trabaho. Pero, kumbaga nga ni, parang wala tayong karapatan mag-complain. Apo. Kasi, pigsasaro-saro mo pa sana, para dua pa lang natas. Dua pa sana Ganyan ako nagkukulog ng likod ko. Nasa kusina pa lang kita, Tita Pita. Di ba? Nasa kusina pa lang kita. Alas 5 pa lang kiaga. Oo. Di ba? Nagpe-prepare na kita ng breakfast. Whatever na breakfast yan, tuyo,
Bunay? bunay, gulay, Oo. sinanlag, or Ginisang sardinas. kung ano Okay. man, di ba? After that, sarabay na nagkaraon, nagharali na, mga 7, Maeskwela, maeskwela na sa mga aki. matrabaho. So, iba nga ni kayan tita Pita, tigkakarigos pa sa aki. Ayan. Imagine mo, pagkatapos magluto, madumog ka. Yes. Ah, Mapreparar pa kang balon. Kakarigoson sa aki. Mapreparar kan aki, mapulbo, masangli kan bado. Before pa yan nagkaturog, nagplantsa pa yan, tita Pita, kang ano, kang mga uniform kan aki, uniform kang agom, di ba? O, alas 7 na, kaya po na mag-travel, pasiring sa inda mga destinasyon, eskwelahan, trabaho, mawawalat si housewife. So, kinaunan, uugasan. Yes. So, hinigdaan, titipigon. Malaba. Tapos ang mga ina pag hali wala nag-rebook sa arom so ikos na sana tapos so ayam nahilig na maalpog masamod ma-vacuum kung may vacuum Orang katapusan. malinig, di ba? Aabot na yan kay mga alas 8. Pag or ingaluan kay diit, that's the time na makakarigos pa sana po. Mga around 9 or 10 a.m. Pagkakarigos, maisip na naman, lunch. Maluto na naman, mauruli na naman sa mga estudyante, pasiring sa harong. Maluto, same. Maluto, hanggang alas 12. Alas 12, makakaraon na naman sinda. Pagkatapos kang lunch break, mabaralikan sa school, babalik sa trabaho si Agom, matatara na naman sa eso, hugasan. Mahugas na naman si Madam. Alauna na, nag-uugas. Pagkatapos mag-ugas, mahiling pa kung ano-ano pa dyan, pwedeng magibo. Di ba? Pag alas 2, mag-usapang pamilya na po kamo. Magantabay na. Magantabay na, 2 p.m. Habang nag-aantabay yan, 2 p.m., tita Pitang, iba ka naglalaba. Habang nakabukas ang radio, Opo, nagdadango. naglalaba. Pakalaba, maisip na naman kang merindalan, mauruli na naman sa mga estudyante. Grabe. Pagkatapos kang merindalan, mauruli na, mamerindal sa mga aki. Pagkatapos magmerindal, maisip na naman kung anong lulutuon na dinner. Maluto na naman siyang dinner. Pagka-dinner na naman, maurlian na sindagabos. Pagka-dinner, mahugas. Bagayan kung Dracula ng aki ito, nakakatabang na paghugas pagkabanggi. Tapos, dahil nakit oras sa diri, tita Pita. The only time na naigwa siyang oras sa pagkarigos niya. Pag nagkaraturog na gabos. Pagkaturog na, alas 8, makaraturog na pagkaaga. Makiblit pa si Mister. Pag di mo pinagbigyan, iwal na. Bato, iwal na yan. Yung katapusan na trabaho, tita Jesus Pita. ko, grabe. From the time na nagmata hanggang magkatulog nagtatrabaho dito, sabihon ta, bako daw iyan, dahil daw sila kasabay sa Labor Day. Yan. Di ba? So imagine mo, kung igwasan na po ning sahod per oras, sa ano yan, luwas po dyan ng 8 to 5. 4 to 12. Kung minsan nga ni, Diba? atab, Oo. kibliton ka. Oo. Bago ka magmata. Gom. Planchahado. Planchahado ngayon sa kuya ngayon. Kurbata. Ha? Di ba? So, Diyos ko. kidding aside po mga tugang, although we salute duman sa mga nagtatrabaho na may sweldo, but hilingon ta lang po ining mga housewife, house husband na natatala sa harong. Bako man madali sa indang trabaho. Yeah. Saro pang makulog pa sa buti tapita. Day pang sweldo. Di ba? Ayun. Maparay sana kung sabi mo nga ni kasi bago, good provider an agom ta. Pag sweldo ni agom, sa imo sa sweldo. Di ba? But bako man sa imo alone, para yan sa imo pamilya. Ayan, sa gabos. Sa Bill, sa mga Juna, si Judith, di ba? So, ali po sa programang Usapang Pamilya, ang samuya po na pagpaabot po ning pagpupugay
sa gabos na mga obrero, sa gabos na mga nagsasahod na nagtatrabaho, even ang satuya, lalong-lalo na pala ang satuya na mga housewife or house husband na pigaapon, ang samuya po na sa pagpupugay, saludo po kami sa Indo. Diba? I just can't imagine Tita Pita so pagal kanlawas. No? Kaya bariun ta so sinabi ta kasubago, paguli aling opisina. Kita mismo paguli ta kung igoyaon ng satuya na ina, satuya na agom, bako lang po ining Labor Day para po sa mga tao na may sweldo. But so tunay na nag-labor talaga ina. So literal na nag-labor. But kidding aside, sa mga natadaaman po sa harong na nagtatrabaho man po para sa satuya. Tama, correct ka tabi dyan, Kuya A. Maturo na po ang luha mi. Ganyan na pagkahapon. But anyway, Tita Pita, inabot, madali yun. Inabot na naman kita ning oras. 2 minutos para alas 3. Ayun nga ni. So, ikaw magkakitang sarong magayon na ang satuyang mga kaakian, sinda ang satuyang ipreparar. Ipreparar tayo yan, Tita Pita, sa Lunes. Yes. Ariwara kita, may preparation na kita para sa Lunes. Yes. Bako po kung ano-ano mapagpreparar. Basta sabi nga ni Duman, sabi po ini kan sarong padi, na sikat na padi sa TikTok and sa YouTube, sa Facebook, ipreparar daa an aki para sa iyang aagihan na dalan, bako po ang dalan ang ipreparar para sa mga aki. Sa Lunes naman po yan, taday na po kita ning oras ngayon na pagkahapon. Ano? Masunod na po ang pink yun. Baka mapinki na kita, Tita Pita. Alas 3 na. Okay. Thank you very much, Tita Pita, and congratulations again sa Batch 75 kan Bicol University. Yes. Thank you, Kuya A, and thank you sa satuyo mga pag-iriba digdi. Yes. And sana marahay na sa imong pagmati. Ang dugi. Oo, yan. Sana matunaw na ang dugi. Yan. Diyan yan wala na. Opo. Sana pagkatapos kong kaunon ang chilled taho. Yes. Happy weekend. Happy weekend tabi sa Satuya. Kuya Ronald Baldo na, Satuya na nakaibanan. Kasabay tabi si Jerome Martinez sa Satuyang IT Department. Ano po si Kuya A, kaibanan po si Tita Pita. Salamatan po sa kapos sa Nagantabay. Sa Lunes Giraray. Bye-bye. Mabuhay. Sa indong nadangon ang programang Usapang Pamilya.